Stanley Van Ṭha Biak nih comment a ṭialmi hi van comment Khrihfa a simi nih di kan ṭanh khawhmi hi cu khuaruahhar ngai si ti kha a si. Le mah hihi si mah hi Laimi nih an khuaruahhar ngaimi a si i mu tampi nih. Cucaah cun political standpoint timi hi zeidah a si i zeidah nanmah nan standpoint zong a si. I zeiruang ah dah mah hihi an khuaruah a har? Zeiruang ah dah political standpoint a nan van clear ding ah ka duhmi cu zeiruang ah dah khuaruahhar awk a si lo tiah nan hmuh khawhmi a um si ahcun mah cucu van kan hrilhfiah tuah u law ti kha kan van sawm lai. Hi a comment mi he pehpar in mu. Hika hin Siachan nih khan van kan let piak hmasat ko law mah te he. Ka van let lo keimah nih. Kei hi di zong ka si lo, ar zong ka si lo cu aw. Pumpak in minung cu zumhmi kan nei ve cu, values kan nei, principle kan nei. Si. Oh, mah principle kha kha principle kha vei clarify van kan tuah piak tuah um pi sila political standpoint kha mu nan principle kha mah ka zawn te he an question he hi ka zawn Principle sorry sorry ka van cik sual na bia. Se se mah te kha van clarify ding kha atu te he a tha rua dah ka ti mu amah a question he pe par. Kei hna hi ka principle kha Jesuh Khrih principle si cu keimah miṭha ka si lo nain Khrihfa ka si le ka Bawipa Jesuh Khrih a principle ka principle si cu sifak a dawtu kha mizaw lei ka pe, sifak lei ka pe, a dir pengmi kha kha principle hna ka uar tuk cu. Khakha Donald Trump nih Republican nih an duh lomi dawkaw si cu. Khrihfa kan si an timi khi an politics si. Cun Khrihfa evangelical pawl khi USA ram i ummi khi hi Bible kha fundamental pungsan dah ai tlaihmi an si. Le hei ti duhmi cu biaknak mit khan politics kha an cuanh tikah khan Jesuh Khrih principle taktak khi an va duhmi si lo cu. Ahcun politic dawh ai cawh peng cu an Khrihfa kalpi dan ah hin. Khakha Khrihfa Jesuh Khrih nih a kalpi mi si lo. Zeitik hmanh ah Jesuh Khrih politic kalpi lo cu social dawh kal cu. Social dawh kal cu social justice te nak ah kalpi mi si cu. Cucaah pumpak ka dirhmun in ka principle hna kha Jesuh Khrih principle si. Ka ṭhat lo zongah Khrihfa ka si caah mi piangthar, oh sorry, mihrin thar ka si caah Jesuh Khrih nih pakhat le pakhat van i daw u, na ral hmanh va daw, van i ngaithiam u a timi kha Jesuh Khrih principle si. Kha pawl kha Donald Trump a um lo. Kha pawl kha Republican a um lo. Kha um lo ruang i kan va duh hna lo si lo khan keimah i ka zumh vemi cu kha Jesuh Khrih principle kha kai tlaih ve tikah an kalpi dan kha ka principle hai tlaih ve ti lo. Si si. Cucaah Jesuh Khrih kha a principle te kan i zoh ko le Khrihfa kan si te i D te han kalpi mi kha tuak hmanh nau kha rawl ka neih lo ah ka rawl sorry ka paw a ṭam ah rawl nan ka pek. Snap an pek hna cu. Ar zong nih an pek ko hna ti Republican zong an pek ko hna tein mah bang nak khi Snap te hna, Medicaid te hna, Medicare te hna pawl khi Democratic Party um hna hlah sehlaw Republican Party nih an hloh dih cang lai. Cucaah santlai lo bik bik, midam lo bik bik, rawl pek, zohkhenh thlop cu Jesuh Khrih principle si ṭung kha an di principle hai lo cang. Tikhan ai lawhnak cun pumpak in ka dirpimi ka principle pakhat hi au cakhong sawsawh ka si lo cu aw-ven. Ṭha tein thil sining kha cuaithlai ve. Cui ee mah hi a dik deuh ti kan hmuh vemi kha a dirpi vemi kha kan si cu mu. Cucaah cun Donald Trump te hna lih dawh an chim tuk cu. Lih khi a chim lo hmanh ah khin khi a chimmi khi zatceo hrawng khi truth a si la, biatak si la, zatceo khi cu a si kho ti lo. Lih kha si ko cang cu a fawinak chim ahcun lih kha si ko. Lih ai tel lo zongah lo cu. Zeitin dah ka uar khawh la mah bantuk kha cu ven. Pumpak in miding cem zong ka si lai lo nain lih a chim ṭualmal ti theih ve ko mi cu uar khawh si ve lo cu. Khrihfa hna an politics cu safam cu. An politics safam cu aw. Cucaah an politic i anmah i Donald Trump hna president tlin khawhnak ca dingah evangelical American no Khrihfa an vote kha dawh a hman hna ti si cu a rak ton bal hna i khi president tlin khawhnak ca ding khin lam dawh i si cu Khrihfa an kan hman cu Bible hi tlaih nain an duhnak zawn lawng lak la selectively an duhnak zawn lak lai tunai ka van chimmi cu principle pakhat man an zoh la lo. Kha an politic an biaknak kha sorry politic le biaknak kha an van cawh i biaknak kanmah Khrihfa biaknak Jesuh Khrih principle le anmah Donald Trump te pawl duh ning hna ai kalh ahcun an thei ti lo cu. Cucaah khi Judaism te hna kaldan pawl ha cah ha ve ti bantuk hna an uar tuk cu. Khi Khrih principle si ti lo cu. Jesuh Khrih principle si lo cu. Cucaah kei te hna kha politic zong political part politic phunphai hrimhrim politician hrimhrim khi ka uar lo tuk mi hna si cu. Lih an chim tuk. Lih an chim tuk. Khakha si le cu a uar ve lomi politic a uar lem lomi ka si ko bu ah Jesuh Khrih principle kai zohmi le pumpak kai neihmi ka value vialte le di value kha tam tuk ai, ai, ai lo cang ai. Cucaah ui ka van chim tikah Donald Trump kong te hna ka van chim tikah khan di a si e cu e kha in ka ti tawnnak a si. Si lo. Politic ka nei lo. Politics, polit, pumpak ka principle le ka value tu kha kai tlaihmi tu tampi anmah khan ai lawh caah a si. Nangmah in na uar kha a van kan haltu uarnak zong kha Republic, Republican na uarnak zong kha hrang tak i umnak hi Laimi nih kan uar cu. Ka si bal. An kal dan hi tuk bal cu ral an tuk hna Iraq ral te hna Bush tuk ah khan te ka uar kho tawng seh cheih seh seh lim seh ka rak uar kho. Sinain kai thleng dih. Le velo Republican kan uar deuh kha nangmah i na pumpak na zumhmi na uar ci kha ai mi caah a si. Mipem hna uar lo tuk hna cu mu Donald Trump nih a tuah tawn nak hi. Na uar ngai nak kha mipem hna huami na si ve men kho cu. Mipem lila nih mipem huat ve pungsan ka si khawh si. Cucaah chim duhmi cu comment te hna hi fak pipi in kan ti zong khan leh kha kan in tim hlei hna la lo lo maw. Pumpak i kan ralṭha tein chimnak platform kha saza bik in na van kan tuahpiak i kai lawm ngai. Zeiti kan ti zong khi leh khi kan tim hna lo. Nain di principle kha Khrih principle kai zawh ve caah keimah pumpak ka zumhmi he ai tlak caah hiti ka chimnak a si ti kha ka van chim duhmi si kha vial kha si ko rih seh law. Okay, siseh khaka zawn te khan khaka zawn te khan vei kan van hal chap tuah lai mu. Atu na van chim bantuk in atu ah hin na hmuh ning te kha a caan lio te a sau deuh zong van ṭhu ko hna usih law mu. Kha zawn te ah khan van hal kan duhmi cu Ar party kanmah Lai miphun kan si ah Mirang zong an si ah mu miphun dang zong an si ah a bik in kanmah in khan van i zohchunh ko usih law. Ar party a simi nih an kan D party lei an hmuh dan an cuanh dan an perspective kha vei hiti zoh tikah hmuh khawhmi cu D party cu atu na van chimmi Jesuh Khrih nih an kan cawnpiakmi mah le mah amah va dawt in cun na innpa va daw hna, a harsami va bawmh khan hna timi kha D party nih a kalpimi cu a si ko na te khan atu i Laimi nih kan van buaimi cu vei atu same sex marriage ti te pawl mu LGBTQ ti bantuk kha kha issue pakhat ah khan an i tlaih ve. Kha an i tlaih ve tikah khaka zawn ah khan R party nih khan cun mah kha an van kan kuat ve kan ti lai cu. An van kan kuat ve le cun Laimi i concept chung ah a lut tukmi cu khaka zawn ah khan Sodom le Gomorrah cu an sual tuk ruangah Pathian nih a hrawh hna ti kha si le sualnak hi a tampi ko na tein cu sualnak lak ahcun va sual ah khan cun vanram kai lo ding si khan cun kai lo dih kha va si dih ko hna na te khan kha Sodom le Gomorrah sualnak te kha kan i van tlaih deuh tikah atu LGBTQ te same sex te pawl kha sual tuk khan hawi hlei sual khan an hmuh ka ti lai cu. Cucaah khan mah kha R party nih an van support an doh te ko seh te D party nih an kalpimi kha. Khate mah kha Laimi zumtu nih cun khaka zawn te khan R party kha an ṭanhnak a si timi kha fiang tein hmuh khawh a si. R party zong nih Pathian biak Bible ning in an ṭanhnak te um, D zong nih an ṭanhnak te a um ve. Natein atu bantuk misifak le retheimi caah khan cun D party nih a ngeihmi thinlung tluk kha R nih a ngeih lonak te kha a um ve. Pathian Bible ningin an dirnak a um ve, an dir lonak te um ve Bible ningin ti ko sih law mu. Khakha a si le asinatein zei ruang ah dah R party pawl nih hin D hi Khrihfa a si komi nih D in ṭanh khawh timi khi question a si peng. An kharuah mah khakha si le khaka zawn te kha clear deuh ṭhan tuah law Zei ruang ah dah zong nih an ṭanh ve ko ṭung, ar zong nih an ṭanh ve ko ṭung, an ṭanh lonak zong a um cio cio ko ṭung. A zei zawn te khi dah na cui a rih deuhnak a si timi te kha maw? Tahchunhnak tawmten ka van chim ta la. Pastor sining law, pastor sining law, Laimi pastor sining law. Nu le nu pa le pa i ummi ka leh than hna la lo. Zahan ni zan i ka chimmi si. Asinatein cozah nih civil celebrants timi ṭhitumnak tuahtu phungning tein a um ve ram ṭha in ti. Khi rian khi ṭuan ning law ka leh thah fawn na la ka ti. Pastor ka si cu biaknak ca dah biaknak phung dawh ai tlaih lo cu. Cun nu le nu pa le pa kong ah Jesuh Khrih kha a hramthawk dongh tiang khi va zoh law Jesuh Khrih nih kaa khat tal a ti hna maw timi khi. Jesuh Khrih nih ka duh lo ti sehlaw chim awk ka nei lo. Duh lo hau ko. Va zoh hmanh ah Jesuh Khrih nih nu le nu pa le pa ai duhmi kha chan lio ah a um ko cu, a um ko cu, a um cu. Aa holh bak lo Jesuh Khrih. Fak tuk i timi hna cu kan theih ko hna cu mi ṭha ai ruat mi dawh an si ko cu. Sualnak tampi a chung i a nei ve ṭung i a lenglang mi ṭha ngai lawhtermi pawl mu. Khakha si. Cu Jesuh khi kong a fiang tein a kan chim lo. Paul te hna cun an duh lo ee. Khakha hlan lio an nunning kha a si cu. Khrihfa lawng si lo cu. Nu le nu pa le pa ummi kan duh lomi nak khi Muslim zong an si ko. Biaknak hi conservative timi si le ahohmanh an cohlanmi si lo mah kha. Nain kan theih ṭhan rih dingmi cu USA cu ram fim bik si vawlei cungah. Cozah hruainak ah i zohchunhmi si. An phunghram a ṭha tuk. Mah khi vialte nih khin Khrihfa Baibal in nan i uk la, USA ram nan i hruai la tim lo cu. Politician a simi nih cun khi Baibal bia i tlaih i kha bantuk i tlaih i he chet ti kalpi kha an hnursuanmi dawh a tam tuk ve cu. Atu ah khin Baibal bak i tlaih in USA khi uk hna sehlaw a buai tuk lai ning mak la cu. Ral tuk la. Cucaah atu Democratic te hna pawl cu politician an si caah khan USA phunghram nih a chim ning tein kha bantuk pawl i thleidannak pawl cu an pe bal lai lo. Republican tu nih cun ka chim kha Bible dawh an tlei cu an duhnak poah an lak la kha kha anmah politic i an ṭhawnnak ding vote an hmuhnak ding an chim la cu. A taktak ahcun mah hi i halnak Laimi kan buaimi hi an ti lengmang ko kha US nih a buaipi mi zong ka si ti lo. Cun kan theih dingmi cu na innchungkhur khar khin tong ve law teh. Na u, na nau, na fa hna, nu le nu, pa le pa ai duhmi si ziar seh law teh. Hua tuk law na thah la maw? Na tin la biahalnak cu ka Khrihfabu ah pastor sin um tak seh law teh ka phuah la maw? Phunghram ning in chat phunghram ning in phuah la maw? A hnursuan dingmi tam tuk. Cucaah cun nu le nu pa le pa i kongkau kha nihin chung kan vawlei hi hlan chan a si ti lo cu fim chan si cang cu. Midang fahnak va pek ṭualmal i nu le nu pa le pa ai duhmi na si ti ruang i va thah te hna pawl kha ṭih a nung tukmi, a mui chia tukmi si cang cu. Bantuk nu le nu pa le pa i duhnak ruang i biachia chia i va ti va huatnak khi ai dawh lo tukmi si cang cu. Cucaah Jesuh Khrih nih khan kan rak tuah sehlaw eh kha Ka bawipa nih ti ka tuah awk si ve ka ti hna. Hiti kan chim te kanmah nih kan tuak an ti bak lo hi aw. Atu minung cung tu kha fahnak an bia kan ka kan hmurka a chia tukmi le kan huat tuknak hna tuahsernak nih kan va thah sual hna si ahcun i daw u Jesuh Khrih a kan timi cu si maw ai. Tuak dawh e kha khan ka tuak kei cu. Cun a biahalmi kha ka khen ko ka thei. Si. Kha vial ka siseh lo kai lawm. Thank you. Siseh kan i lawm. Cuti si ahcun si hika hin a sang zong nih hi biahalnak ning tein hin zeitindah di nih Khrihfa si komi nih di kan ṭanh khawhmi cu zeitindah khuaruahhar a si i khuaruahhar a sinak proof nak na van tuah kho lai maw? Cun political standpoint timi kha na van langhter kho lai maw? Ka van chap lai. Sadam nih van chimmi ah khan tling ngai cang nain ka van chap tu lai. Ruang cu hi topic hi fak nawn tein khi ma ideology pi fak nawn tein fake ka duh ngai mi si kan society han maw? A ruang cu ke biafak nawn te zong in khi khat khat biafang tiang kha kan pah lengmang ṭheo chan chan ka caṭial ah khan khalh kan timi hi zeidah an si si ahcun khal biaknak khi mi pakhat nih a chimmi paohpaoh khi a hmaan ti i va zumh dir va cohlan dih khi khalh a si ko fawi chim ahcun maw le kha bantuk i khi biaknak pakhat nih keimah hi Khrih Pathian ka si ai ti lai i a chimmi paohpaoh kha Pathian si le a chimmi paoh a hmaan ti in va zum dih si ahcun kha khalh a si cang. Oh, ka van chim mi cu khalh timi khi indirect tein khalh rak si khawh kha viar kha kan si. Minung pakhat nih a chimmi khi a si rua ti i fawi tuk i kan zumh thluahmah ko si ahcun khalh chung kan va lut thluahmah cang. Cucaah cun Laimi hi atu hi bantuk issue kong kan chim te khalh khalh ah khan ka lawhter lengmang hna kha a tam ngai cang. Le atu D party hi kan pastor te nih le kan evangelist te pawl hna nih a kan cawnpiaktu pawl hna nih Satan an si ti i a kan cawnpiak te kha Satan an si rua ti khan minung tampi kan zumh taktak cu. Oh. Satan an si rua ti kan zumh taktak le mah kha a va si cang cu ngai ti cun. An maw si lo a zei khi dah an theih Nain Republican khi Pathian duhning in a cawlcangmi an si, Pathian nih chiti thuhmi an si ti i a kan cawnpiak le Pathian nih a thimmi hna an si rua, Pathian rianṭuantu an si rua. A chim ahcun ti bantuk pawl in kan zumh taktak cu an si lo. Atu i Sabik nih van chim bantuk hin an action, an thil tuahmi zei set khat a si, zei set khat an i tlaih, zei khat an duh mu. Ah, ṭha te hlathlai i a ṭhami um si ahcun ṭha te cohlan, a chiami um si ahcun hlawmh ve ko. Khat tein khan thil kha a rak kal ding si. D lei an si zongah an ṭha dih lo, R lei si zong an ṭha dih lo, political party veve an si. D lei zongah a ṭhami um si ahcun ṭhami kan um ko, cohlan ding, an ideology, an kalpi ning, mipi ca rian an ṭuan ning. Ar lei zongah a ṭhami um i a chiami tampi ve. Aw kha bantuk te i hmuh thiam i decision kan si si ahcun kha dik mi si. Cuti si lo i mi pakhat nih a kan cawnpiak i B an si, Satan an si, a hmaan lomi a zum lotu an si ti i direct i kan lak caw si ahcun kan si cang ma kha mu te kha van langhter ka duh. Cun atu main point te ah khan um, hi nu le nu pa le pa i a ṭhit um kha Laimi kan concept ah kha a lut tuk. Kha ideology nih khin D party paohpaoh cu kha a cohlang mi an si le mah caah cun kha khi Sodom le Gomorrah a cohlang mi an si le fawinak chim ahcun Khrihfa nih cun va cohlan awk an ṭha lo ti khin hawi zawn i kha khan kan ruahnak kha kal dih. Oh, se se khaka zawn te bak kha maw? Di kan ṭan kan van ti tikah khan khaka zawn ah khan Laimi tampi ruahnak nih cun kha zong kha an cohlan rua ti bantuk phunphai khin ruah chih kha a si. Cucaah cun hi zawn ah hin ram i hruainak ah hin political standpoint principle hi zeisat dah a si timi hi van point auh kho chih u law timi kha ka van in sawm duh chihmi hna si. Yeah. Mata cun atu i um, uh, D party nih hi bantuk pawl an cohlan ruangah khan Satan an si. Oh, kan concept kha a lut tuk. Le Laimi nih kan concept ah kan van extreme deuh ngai nak cu. Nain Laimi khi D party um ve selaw uh, kan nih tiang man khi khi LGBTQ chungah khan ai vai cang vir ding mu, ai vai thleng vir ding phun khin kan concept pi kha tiang khan um. Le cun hihi ṭha te tein American le Europe ram te pawl Australia zong kan si cang ko mu. Canada hna kha cu Canada kan phan ka 2005 ah khan kha an cohlan cang. Hi i ṭhut umnak kha cozah nih cun mu. A ruang cu annih cu separation and church and religion timi a kalpi mi an si tikah an ram chung i citizen a simi paohpaoh cu equally tein an duhmi te kan tuah piak hna si timi ai tlaihmi an si tikah principle in a kal tikah khan 2005 an rak cohlan diam cang. US zong hi 2015 Obama chan lio ah khan a rak cohlan. Khakha Obama nih a tuah ti khin Laimi tampi nih cun kan hmuh hoi cu. Kha zong kha Obama nih a tuahmi si lo. I amah cu USA nation khi state 50 chung vialte nih same sex marriage kan cohlang cang lai timi Supreme Court nih biachahnak a tuahmi kha June thla 2015 ah a si i Obama a ṭuan chung si maw? Le mah Supreme Court i mah case a phak kha Obama chan hlanpi kha rak phan cangmi case a si maw? Le Obama cozah tu nih khin thazaang an pek. Thazaang an pek. Hihi cu nan khi cohlan ding si cang ko timi tu khi Obama cozah nih thazaang an pek bak. Cun Khaka zawn te ah khan khaka zawn te ah khan same sex tu khi same sex tu khi thazaang pekmi siloin equality timi tu kha thazaang an van peknak kha a si timi kha van fianter chap deuh kha ka van duh. Te na khoi ni ka van fianter cang ko mu le khan van tla lai i anmah Republican lei Republican lei 40% hrim zong nih khin kan ram chungah kan citizen minung hna hitihin nu le nu ai ummi pa le pa le ai ummi an si. Cozah nih hin cun anmah i an sinak te anmah nih ahodah ka si ti i an i ti ning ve khi cozah nih cun cohlan piak i equally tein thil kan pek ding si ko la si ko si cang awk si ko timi kha Republican lei hrimhrim hin 40% nih cun khan cohlan cang mi si. D party lei nih khin cun an cohlannak kha a ngan deuh chinchin. Independent zong nih khan fully bak in an support mu. D ai ti lomi, R ai ti lomi independent po US ram chung ah D ai ti lomi, R ai ti lomi khi independent ti kan au ko hna le mu. Ata cun mah tikah khan Supreme Court zong nih bia chah an chah ngammi cu US mipi nih R an si ah, D an si ah, independent an si ah hi issue kong ah hin zeitindah an hmuh timi khi ṭha te an zoh ve cang tikah hihi cu kan ram ah hin ṭha te cohlan cang ding a si ko ti Supreme Court nih bia an chahmi si cu. Mah caah cun an ram ah khi 9% hrawng hi LGBTQ an um ve i kha community pawl kha citizen pakhat tein anmah an right te an cohlan piak mi hna kha si ko caah khan kha issue kha kha issue kha lak riangmang i dia va bet mu ok phun politic kha cu model out tuk cang ma kha khi Republican zong nih an chim ti lo mu atu hmanh ah hin Republican lei e kha bantuk tete a duh lomi nih khin hi Supreme Court i biachahnak kha reverse rak kan tuah piak ṭhan u ti hmanh hna selaw 1% hmanh an an ngah kho ti lai lo. Ruang cu amah Republican hrim lei hrim zong nih khin hihi cu kan ram cu biaknak le state ai ṭhenmi ram si. Constitution tang ah ai ukmi kan si. Kan ram ah hin Muslim an um, biaknak lo a zum lomi atheist zong an um, Buddhist zong an um, Khrihfa zong kan um i caah cun equality right hi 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 cu cohlan awk si cang timi kha a US mipi thinlung kha a hmin cangmi tu khi rak si deuh kha mu. Kha lai minung khi Laimi tampi nih hin a rak pem kami kan si tikah kan u le maw biaknak in maw fak tuk in a kan chimmi khi khi fak tuk in kan lak suam si le fak tuk in lak siat khat kan si lai ti te kha van phit ta ka duh mi si. Sabik min pakhat te ngah maw ka Okay, okay, ko. Hello, ka rak theih bal mi te um le USA USA kong si. News ah ka relmi si le hlan cang le zei bantuk cawn ti kai chinchiah lo. A khua ti zong kai chinchin nain USA a cangmi cu si. Pa le pa ai duhmi te an um. An innpa ah Khrihfa ṭha ai ti ngaimi extreme bakmi um. Tlangval. Ai duhmi pahnih te nih cun he tiah innpa te si len ti le an chawnh tawn. Khi dawh tein nem tein good morning ti bantuk hna an ti an chawnh an vei. Pa le pa i um min si caah hua tuk hna i zan ah an innchung luh hnu ah meithal na kah hna ti si. Kha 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 Khrihfa ṭha kan si kan ti kan tuah ve ah a si kho la maw mah kha? Kan zeihmanh kan sual lo cu mah an um cu. An tuahmi khi kan lung a tling ti si lo. Cucun pakhat ka rel ṭhan rihmi te ka van chim ta la. Khi nu le nu, pa le pa ai duhmi pawl kha hlan deuh chan lio thil si. Australia cangmi sin ka thei. Mah kha nan i duh ai, nu le nu, pa le pa nan i duh ai tiah cozah lei nawlngeitu kan ti kala cu thong lei nawlngeitu na rak tlaih hna. Hrem hna, thongthlak hna. Asinain hremtu pa hna, thong a thlatu pa hna kha nu tlaihhrem hmang a rak si. Khakha minung cu nu tlaihhrem hmang khamawṭi a nung deuh. Nu le nu, pa le pa mah te ai duh komi, di ei rem komi te kha dah ṭih a nung deuh. A huat tuk hna ruangah nu tlaihhrem hmang a si nain khati tuahmi kha aho hla ṭih a nung deuh. Cucaah cun kan i ralrin a herhmi cu Kha bantuk ṭih a nungmi pawl thinlung a put in kan minung hawi cungah nu le nu pa le pa i duh ai ti ruang i va huat te hna le va thah te hna pawl kha Khrihfa kan si zongah cohlan awk a ṭha lomi thil a si. Kha bantuk tete kha ruah in atu i nu le nu pa le pa ai duhmi pawl hmunhma an van pek deuhnak hna an pomhlawmnak hna kha si ti kha van chim ka duhmi si. Kai lawm. Siseh nan chimmi ṭha. Ka ram ahcun minung cu chim loin saram hmanh hi Mirang pawl cu a dawmi cu an daw tuk le mu. Fihnung taktakmi, a thi dengmangmi, a der taktakmi, zeitluk i rungrul le pu nih a tlenhmi hmanh khi kha a dawtnak taktak a neimi nih cun minung cu chim loin khi bantuk hmanh khi an kilven ding ṭha tuk le video tete zoh hmanh ah kanmah hmanh in kan fihmi khi mu. Khi bantuk hmanh khi an zoh ning ṭha tuk. Van chim duhmi cu minung chinchin cu timi kha kan chim duhmi si le. Cun kan Laimi hi van peh ta ning law hi kong hi aa sang nih chim bantuk khan ka lung ah um ngai ve mi si le. Pakhat te ka lung ah ummi cu van tenh ta ko ning law Laimi Kawlram kan buainak cu bata i bodah bata in hlun mu ang kan timh i kan duh lo cu minority pawl kha majority a simi nih hluan mu ang kan timh kan duh lo cu mah cucu kan dohmi si cu mu. Natin US ram kan van phak tikah cun majority a simi Khrihfa nih uk ding a si. Minority a simi pawl cu chance pek lo ding, opportunity pek lo ding ti bantuk ram vei ramkhel i celhnak zongah siseh mu biaknak zongah kha bantuk te khan a si le nizan nai tan te ah ka van ṭialmi cu kha bantuk ka zoh tikah khan aw political standpoint ah pei kan principle kan thlau he ka ti. I kan Chin ralkap pawl hna zong nih constitution ah an kalpimi cu biaknak i hi bantuk i hmuhsitnak a um kha Kawl nih an kan hmuhsit ning kha a ṭha lo ti kan dohmi si ruangah khan secular state kha kan khelmi si cu mu. Nain hika ram kan phak te ahcun kan biaknak kha a lian deuh tikah vei kanmah kha Kawlram i bodah bata a biami bantuk pawl hna nih hluanmu tinhmi bantuk in khan kan um ve tikah principle kan ngei lo. Kan khelmi zong kan i fiang lo hi timi kha kei ka principle ka tlaih ning dan kha si. Cucaah cun ka timi cu Pathian nih hin freedom an kan pek le Eden dum tein naitan te ah ka ṭialmi mu ka lung ummi te van tenh ta ning le hi question he ai van tong ruangah khan Eden dum ah Evi le Adam kha free tein freedom choice a pek hna caah khenkhamnak pakhat hmanh zong a tuah lo. Natein thingthei tu cu nan ei lai lo a ti cu mu. Le freedom a pek hna cu kha tikah vei sualnak kha an va tuah i nihin ah biaknak a phunphun zong a chuak i sualnak phunphun zong a chuak i same sex ti bantuk LGBTQ ti bantuk te pawl hna zong a van chuahnak kha si le. Natein Pathian nih mah kha a serka hrimhrim in khan a rak kham lo cu mu. Pathian hmanh nih a khammi kha a rak si lo. Cucaah cun a biapimi cu Pathian nih ei hlah an kan ti bantukin khan kanmah lei tu nih ṭuanvo kan nei, innchungkhar nih ṭuanvo kan nei, Khrihfabu biaknak nih zeitindah kan biaknak a ṭhawn lai, kan kilven lai timi tu kha a biapimi a si i ram hruainak a simi naingai i politic kha cu kha kan biaknak in khan va hnursuan ding a si lo. Cucaah cun hi pahnih hi biaknak le zeilo he ai ṭhen kho lo nain kha bantuk zawn te ah khan zeidah principle kan i tlaih ding timi te kha kan theihfian kha mu a herh ngaingai ti kha kei zong ka ruah tawn lengmang mi a si i cucaah cun hika hin D party hi zeitindah Khrihfa a simi nih an zeilo khawh hna ti kha a si tikah khan Pathian hman hi minung ah van i cang sehlaw equality hi equal right hi van kan chim sehlaw Laimi zumtu nih hin Pathian hman hi a challenge ngammi kan um men lai ti tiang kha ka van timi kha si cu mu. Siseh khate kha ka bia karlak ah Ka van chap lai. He kan ai van tong le.